Poème numéro 218. Le ballon rouge. Dis-moi, garçon, rêveur et solitaire, proprette et blondinet, avec ton noir cartable, à l'école communale partie, tu traverses Ménilmuche, vieux quartier de Paris, toujours abandonné au sortir de la guerre, à l'aube des Trente Glorieuses. On dirait un village ouvrier et populaire avec ses rues pentues, étroites et pavées, ses venelles insalubres, puantes et malfamées, ses façades d'immeubles grisâtres et lézardées, uniformes et glaçantes, étayées parfois même par des poutres en chêne en appui sur le sol. Avec ces taudis exigus où s'entassent des gens dans la promiscuité, venus d'Europe entière, avec ces commerces tous de proximité, bien mal achalandés, aux devantures de bois, aux peintures écaillées et aux rideaux de fer qu'ils baissent à la main dans un bruit de ferraille. Avec ces charrettes ô combien brinque-ballantes, tirées par deux chevaux, dociles et débonnaires, allant à petit trot, avec ces réverbères en fonte et peints en noir, d'une époque révolue, qui attendent, impassibles, l'allumeur d'antan et, au bout de sa perche, la flamme salvatrice. Avec ces vitriers, ces ramoneurs, ces rempailleurs, modestes artisans, ambulants et parias, offrant en un appel perçant leur service possible. Avec ces terrains vagues, entourés de bâtisses aux trois quarts effondrées, où traînent les garnements de tous Ménilmontant. Oui, c'est dans ce monde-là, grouillant d'activités, de mœurs et d'habitudes, en train de disparaître, qu'un matin de printemps, au bas d'un escalier public, donnant sur une avenue, en haut d'un lampadaire, t'as vu un ballon rouge flotter dans les airs, accroché au pylône par une longue ficelle. Sans copain ni copine, tu l'as pris sous ton aile, l'amenant avec toi jusqu'en salle de classe. Dès lors, il t'a suivi, fidèle compagnon, partout où tu allais, à croire qu'il avait une âme à la tienne rivée pour des raisons obscures, épanouie par ta tendre affection. Aux grandes dames d'ailleurs des adultes débiles, soucieux de le chasser, troublant leurs habitudes, mais aussi des vauriens envieux de ce miracle. Jusqu'au jour où, jaloux de ta belle amitié avec cette chose étrange et animée, tous les morveux du coin, à te trouver trop tarte, t'ont chopé avec force. Pour te rouer de coups, ton maigre corps à terre est obligé à les zioter, crever ton ballon rouge avec leurs lance-pierres, riant méchamment de le voir par un trou se dégonfler et choir sur le sol. Inerte et pitoyable, il gisait à tes pieds, flasque et flétri, méconnaissable. Dépourvu de cette vie qu'il avait jusqu'alors, tu serrais dans tes bras ce lambeau de plastique au milieu de tes pleurs, quand tu pressentis un bizarre événement sur le point d'advenir. Sans savoir pourquoi, tu as levé la tête et vu dans le ciel l'incroyable se produire. Des centaines, des milliers de ballons colorés et dansants arrivaient, échappés des mains des enfants de Paris, heureux de te soutenir à l'heure du grand départ de ton ami d'un temps. Entourés de partout par leur amour pressant, tu les as liés ensemble. Et, singulière montgolfière dans laquelle tu serais, arrimé aux ficelles, tu es monté vers l'azur, poussé par des vents amicaux et complices, au milieu des nuages, saluant tout Belleville et même le Sacré-Cœur et même la Tour Eiffel, une dernière fois, tes rêves enfin comblés.
Ô môme sympathique, nous aussi sommes pareils à ton esprit songeur, épris de liberté. Tout autant que toi, blessés par l'existence qui prive de ceux qu'on aime, nous rêvons tous de voir, venus d'autres univers, des ballons enchantés, nous ramener vers eux. Poème écrit par Philippe Parrot entre le 25 et le 26 octobre 2016.